Abamenyi ba Iranda ebunge ya Gitutu kya South Bay County ya Kisii niko basokire tukulia lero kugenderera kubwata ebibande munenjera ya moyo kugenderera gusegetana na kuyarigania ase obochori bwo mwaka bwa 2025 nebere murobori yo niko gosirwa amo no moyo oyore no moyo bugwanja Dr. Felix Atisa oyebo igoro kiri ekerengeryo chikoligia kirogo ky'obochumbe bwebunge ya Gitutu kya South ya sobochori bwadne bwo mwaka bwa 2025 nebere munago tumanye mulikito Tipon Asanya Oyon numuroberio ogenderete kogokerwa nabange asebinyoro anene imbe yebunge ya Gitutu kya South Maria tango Kennedy Nyakuni Nyandra igondo mukacho ya Iranda itukolia lero ntoro no mogoka senginjo omwesimiwa Daktari Felix Atisa unyoira basai orentere bitambuliso orusia bobisa limo socho na bosongo era basai bagwatire bipande babera bakenya babe tayari bukikubwate kura ndabachoro murai asege pindike boja gukwana no musamaria oyibono genderete gusira omurubiri ga Dr. Felix Atisa nigabaga koerera obuya aroche unenchera ya moyo kwirania koboko anene guche sebinyoro kwana Dr. Felix Atisa mama itintu achake exercise yekikyo ko konya gosoko bwatisi abaminto konyora che bitambulisho use bipande ntu anyara ukwana ne obisi registrar of persons ese sub county yetu ya Gitutu kya South kubwaterana ne obisi mo DCC ose deputy county commissioner banyare gotokonya sana korente exercise yekangena ebinyoro. The exercise is fully sponsored by myself as a way of my contribution to the community in civic education. Yani civic education no somia baminto obuya bwo twale gepande na ndo obuya bwo ba registered muno mo Kenya. And I'm very passionate about the exercise. Koranga baminto bamanyirenga obuya bwo gepande ninki na ndo obuya bwo participate in all civic activities ninki. Nonyera bo abamenyi ba Iranda nigo bagokerete omurobiri yo iga asokonyora obokoreri bwa bosa guikase binyoro batari gwakanira kende Thomas Mose injino mukacho Iranda igo natebiro mwisimu ngambia mona Atisa twarorire abantu abange besokire kwa kubwate bitambuliso egere na intuku chibusiga iga tuchiko choro murai ko Brian Calvin Metandi tuwakambia mono twaleterwe ibande biga Iranda twanyara tukobwata ntubwati besa chikunyara wika town asa maritango rukusharu mzawadi iga turase skuru ya Iranda primary kubata ID njuna youths ningo twakorte skuru ende tubate ibanda tanyara chigas 2027 twake chikura tanyara magandra mayana tigachecho abasayini go bono basegetu awesokera kwelikia kubwate bibande sebikolie bibike walia batete kubwate bitambuliso esoki mwensi pi ekere mubwate bitambuliso ense mona ywe nigo bono bale neganga yogotarera omugetutu bwensi asabeta unenjere yamo yokumwarigania asogunchoreria anene asobrai buribosyo ilikonyora magenderero agwenerete bali omuno cyagete kurwari kyoge gwatekanuna bakaga Iranda agantu kagerete konyora abanafunzi bose ebijana gwetane kimisano gwamono nande ongo kikobanyoringa umurobiri tari nyakawo kore igora se Gitutu kya South tingi masi yabeta gucyakera Gitutu Central mne ward tonyateko ward yakoye ward Weka ward na Bugusero ward. Kuripotiri kitaseni kia uwanjete kia katembe kuroiga skuru ya Iranda yogotuka imeye bunge ya Gitutu kya South ilitaria na enkoro kwa Tipon Asanya.